Ааһан сыл туох түмүктэрдээҕий? Тугу ситтигит, тугу куоттардыгыт, тугу саҥаны биллигит, көрдүгүт? Оттон уопсайынан ылан көрдөххө, биһиэхэ барыбытыгар ааһан эрэр сыл бу театр сыла. Бу туһунан биһиэхэ сэһэргии кэллилэр Россияҕа суос-соҕотох бу Ньурбатааҕы көһө сылдьар театр артыыстара. Ол курдук билсиһэн кэбиһиэхэн Валентина Николаева уонна Борис Борисов. Үтүө киэһэнэн. Ити этэн аһарбытым курдук, биир уратыта диэн бу Ньурбатааҕы театр суос-соҕотох Россияҕа тарбахха баттанар көһө сылдьар государственнай драмтеатр буолар. Тууратлаҕай бу көһө сылдьар театр дьэ. Урут ити Эвеске көһүс саҕана бии театрбыт 66 аллах тэриллибитэ бытта. Онно Эвеске көһүс саҕана итинник уураах таххыбыт эбит бу Бүлүү бөлөх оройуоннарын туохтуур театрынан хааччыйарга диэн маннык партия уурааҕа таххыбыт эбит. Вот ол онон буоллаҕына бу көһө сылдьар театр маны тэрийиэххэ дьон ол аты биир сиргэ олорбот тоҕо диэтэххэ Ньурба кыра киһитэ аҕыйах онон була биирдэ иккитэ оонньоотуҥ да бүтэн хаалар ол иһин була атын сиргэ эмиэ баран оонньуохха оонньуур курдук бу театр көһө сырыттын диэннэр оннук эппиттэр эбит урут Россия Россияҕа оҕолоҕуна театрда бааллар эбит передвижной билигин буоллаҕына итинник көһө сылдьар театр диэн суох. Эһи олааккыт хата история курдук халан хаалбыт. Халан хаалбыт аха. Ол же курдук ити комсомол премията диэн эмиэ баар этэ. Ону ылбыппыт эмиэ. Онтугабыт итте билигин комсомол хуоҕун үрдүнэн ким бир баар. Ол премия баар. Ити көһө сылдьар диэн ол аата эһиги биир күн баазаҕыт бүтүннүү бу Ньурбаҕа турар, биир күн барыта бу Үөһээ Бүлүүгэ барыан сөп, Сунтаарга барыан сөп. Ол аата баазаҕыт көһө сылдьан наада курдук. Гастрол буолбат буоллаҕа дии. Инньэ диэн эппиттэрэ гынан баран итини кыаллыбат. Тоҕо диэтэххэ, бу гастрольный театр диэн курдук оҥорбуттара, тэрийбиттэрэ. Элбэхтик саха сирин барытын кэрийэ сылдьан наар гастроллаан, наар биһиргэ олорбокко, наар элбэх киһини хабар курдук. Аны кыаллан. Республика көрөөччүлэрин хаамай кытыы кыра театр, улахан театр кыайан тиийбэт сиригэр тиийэн биһиги бу Саха сирин төһөлөөх элбэх гастролга оройуоннарын барытын хабан туох баар тыаларга кыра аҕыйах кыра кулууптаах тыаларга сылдьан үлэлээбиппит. Хаһыс сезоҥҥутун дьэ көрсөн эрэҕитэй бу хас сыллаахха тэриллибиккитэ? Бу биһиги театр буолан 1966 сыллаахха тэриллибитэ. Бу театр буола уопсайынан Ньурбаҕа театральнай остуоруйата туох даҕаны баай уонна дириҥ. Тоҕо диэтэххэ 1904 сыллаахха бу Ньурбаҕа государственнай көһө сылдьар драматическай театр тэриллибитэ. Оруобуна хаамай ыарахан ити сэрии сылларыгар кэмигэр кини үлэлээбитэ. Иккис колхознай диэн маҥнайгы колхознай буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа тэриллэ сылдьыбыта. Бу Ньурба колхоһуна театрыгар Христофор Трофимович Максимов, Сергей Зверев, Устин Нохсоров. Дьэ, уопсайынан бу Саха сирин искусствотын өрө туппут, өрө таһаарбыт дьоннор үксүлэрэ бу мантан силистэнэн тахсыбыттара. Уонна буоллааны хомойуох иһин кинилэр түөрт дон бу сэрии кэмигэр үлэлээн тымныыны аччык туор сыллары туораан бу дьону сэрии кыайыытыгар санааларын өрө көтөҕөн улахан үлэни көрсөн 49 сылга диэри үлэлээбиттэрэ. Олох сири кимер тохтооботохторо. Тохтообокко, онтон 49 сылга Ньурбаттан Өлүөхмэҕэ гостуруоллаан, бу хаарга утуйан, айаннаан иһэр театры сабан кэбиспиттэр. Вот инник гынан ол сабыллыбыт театр биллэн турар дьон олоҕор дьылҕатыгар улахан охсууну оҥорбута хаарбаҕа уох. Төһөр тохтуур ытта дьоҥун? Ол кэнниттэн буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ 1957 сыллаахха театр аһыллыбыта. Эмиэ государственнай көһө сылдьар драматическай театр. Бу театр 57 сыллаахха тэриллибитэ. Мин буоллаҕына ол саҕана Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов аатынан орто оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын. Онтон буллаҕына 60 сылга бу оскуоланы бүтэрэбин уонна буллаҕына бу театрга киирэбин. Көмөлөһөөччү артыыс Оскуола кэнниттэн тута. Оскуола кэнниттэн тута. Ол киирэрбэр заявлениебар артыыс үөрэҕэ баар буоллаҕына миигин бу тургутан көрөн бараҥҥыт туох эрэ тугум эрэ бу манна сыһыаннаах баар эбит буоллан миигин үөрэххэ ыытаарыҥ диэммин туруулаһан туран ону туохтаан киирбитим. Ону оруобуна биир сыл үлэлээтим. Онно буоллаҕына бу Ньурбаҕа гастроллуу сылдьыбыппыт. Онно телеграмма тигинэн кэллэ. Москваҕа Щепкин аатынан училищеҕа наборду кэллилэр учууталлар. Онно Рожина, улахан кыыс оҕо Рожина диэммин. Онно Рожина Валяны срочно көтүтүҥ диэн. Дьэ миигин икки киһи олорор самолетугар кыра туох эрэ аан два диэн да ким эрэ кымырдаҕас курдук э туох стрекоза курдук самолетка олордон бары көтүтэн кээстилэр. Ол курдук онно киирэн хааллым. Уже туттарбыт оҕолор бааллар этэ, онтон миигин онно көрөн бараннар ыллылар, онтон ол общеобразовательный предметтэрбин туохтаан. Ол курдук студентка буолан хааллым, Москва барар буолан хааллым. Щепкин туһунан дурус истэ сылдьыбытын? Ол хаҕана буоллаана ол Үөһээ Бүлүү театрыгар Щепкин студиятын оҕолоро тоҕолоро буолу да артыыстар үлэлии сылдьаллар этэ. Аха, онон буоллаана Щепкин диэн үөрэх баарын истэн билэр этим. Ол гынан баран ол хаһан аһыллара хайыыра биллибэт буоллаа дьэ. Онно олоробуна дьэ дьылҕам тиэрдибитэ миигин. Борис Иванович, оттон эн эми Щепкин студиянаҕын ди. Хас сыллаахха бүтэрбиккин театрга хаһан кэлбиккиний? Эттон 1974 сыллаахха бүтэрбитим. Уонна бу Ньурба театра кэлэн баран, онтон ылла бу Ньурба театрыгар арахсыбакка үлэлиир дии. Трудовойбар биир эрэ хорук бар. Ньурба театрыгар киирдим диэн. Ол билигин да хабыллаах дьон атын ханнык даҕаны хоруга суох. Ити онно туттарсарбар ити кэпсээнтэн кэпсээн дьиэкэлитиким Тимофей Сметанин Өркөттө бүлүүбүн. Онно Тимофей Сметанин быйыл сүүс сааһын толлубут да. Онон кини үгэтин аахпытым. Ким куоскалар уонна саһыл диэн. Онно буоллаҕына эмиэ Тимофей Сметанин хоһоонун аахпытым. Били сиһик мунда хаан буолан диэн били халлаат халлаата өлүүнү кыйбытын туһунан. Онно буоллаҕына Лоокуут уонна Ньургуһун диэнтэн Лоокуут монологун аахпытым. Онон барыта Сметанин этээбитэ. Онон он туттарсан киирбитим аха. Төһө өйдүүгүнүй ол чытооҕу монологтарга? Ол ол үгэ билигин да бар. Ааҕабын да. Дьэрэ. Иччилэрин сорудаҕар икки куоска барбыттар. Аара сиргэ анаан халбаһыы ылбыттар. Айаҥҥа сылайаннар аара сынньаммыттар. Кугас куоска үтэни икки гына үллэрбит. Эриэн куоска мыынаны эптэрэргэ мөккүспүт. Кугас куоска аккаастаан курдьугунаан кэбиспит. Көҕүс Тэрин бөгдьөтөн, күкээриһэн турбуттар. Арай саһыл ньылааран, аргыый тыаттан тахсан, туохтан мөккүөр буолбутун доппуруостуу турбут, ону-маны көрүөлээбит, ол кэннэ сүбэлээбит. Миэхэ туттарыҥ үтэҕитин, бэйэҕит бу көлүччэни эргийиҥ, ким урут кэлбит талбытын ылыа диэбит. Куоскалар эрэйдээхтэр. Тэбиис тэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр, дэлби тириппиттэр. Саһыл сүбэһиттэрэ салбаммытын таайбыттар. Халбаһыыларын аһыйан, ньааҕыныы таспыттар. Хайдахтатаабыт иһин ханта кэлэн харах уута халбаһыы буолуой? Эккэлээбит эрэ барытын эрэммэт буолуҥ диэнинэн сэһэммит биһиэнэ сэгэрдээр бүтэр. Наһаа үчүгэй сэргэх баҕайы. Оруолгутун умна сылдьыбыт түгэннэрдээххит да оонньуу сылдьаҥҥыт. Оо, бар Олох көтөн хаалааччы. Ол гынан баран били пьесаҕа оонньуур диэн эмиэ туһунан тоҕо диэтэххэ хоһоону туран ааҕыы онно ким да эйиэхэ сүбэлээбэт, ким да көмөлөспөт. Онтон сыанаҕа оонньууртахына партнердаах буоллахына партнерыҥ тугу эрэ этэн биэриэн хайтаары гыныан сөп. Онон киһи балаһыанньаттан таххыан сөп. Оннук булааччы батта. Саамай уустук ханнык образтаах этиитий? Олох били бэйэҕитигэр киллэрэммин тахсан биэрбэт образтар эмиэ баар балааччылар дии. Эбэтэр наһаа ыараханнык ылыммыт образтааххыт да. Этиэхпин сөп били Юрий Алексеевич туруорбут айыы түспэтэх иригэр диэҥҥэ онно уол диэн урук уол диэн ааттаах эдэр киһи диэн ону оонньообутум ол буоллаҕына чэ главный герой диэххэ сөп аны хүрүн ол онно кырдьык киирэн баран киһи өр баҕайы кыайан таххыбакка эрдинээччибит бары даҕаны алта киһи оонньуур бары даҕаны оннук бу спектакль наһаа үчүгэй дьылҕалаах спектакль тоҕо диэтэххэ театры наһаа таһаарбыта ол курдук кини Польшаҕа Францияҕа фестивалларга сылдьыбыта, Санкт-Петербурга сылдьыбыта. Мин холобур ааҕан көрбүтүм 120-тэн таххыбыт оонньообут ролларым. Ону улахан да кыра да араас роллар барыта бааллар. Икки улахан режиссерга Спартак Слепцовка уонна Юрий Макаровка. Ордук Юрий Алексеевич Макаровка элбэҕи оонньоотум тоҕо диэтэххэ биһи театрбытыгар хаамай уһуннук үлэлээтэҕэ. Ол иһин буоллаҕына буолуо Хаха сирин үрдүнэн хаамай элбэхтик Макаровка оонньообут артыыспын. Ити Юрий Макаров билигин бу эһиги театргыт уус-уран салайааччыта, директора. Онно бу наһаа билигин даҕаны режиссердуур. Оонньомото хоруоллааххыт да. Наһаа баҕарар. Өссө туох оруолу оонньуоххутун баҕараҕытый? Оттон артыыс киһи иһин биир туох эрэ кистэлэҥ баҕалаах буолар. Ону эппэт. Этиллибэт ол. Ити аата артыыска син биир быһа тэҥкэ биһиэм диэбит курдук сиэр-туом эмиэ баар буоллаҕа дии. Эһиги бу сыана таххаары туран дуу, олоххутугар дуу, үлэҕитигэр сыһыаннаан туох сиэри-туому тутуһааччыгытай? Хас биирдии артыыс бэйэтэ туһунан туохтаах. Холобура, бу кимнээх иккис студияҕа особо баар этэ. Ольга Григорьева диэн наһаа үчүгэй артыыска үлэлээн ааспыта эмиэ сиэпкинец. Үөһэ Бүлүү Боотулу кыыһа. Ол буоллаҕына мин соһуйбутум диэн оруолун сиргэ түһэрдэҕинэ ылан онно олорор үрдүгэр. Муостаҕа. Ааха, муостаҕа ол олору туоҕун үрдүөр, оруолун үрдүөр олорон баран дьэ туран ол тэтэрээтин ылан дьэ оруолун Петушевкиҥа үөрэппиттэрэ биһигини оннук гынарга. Или тоҕо диэххэ артыыска итинник туох суеверие бар. Биһиэхэ оннук хуох этэ. Биһиэхэ бар бар этэ. Это Ольганы бииргэ үөрэммитим онон кини биһи нааччыбыт аха. Алхас түһэн халлаан үрдүгэр олоробут. Борис Иванович оччоҕуна муостаҕа элбэхтэ олоро сырыттаҕын дии. Олох оруолун кини сиргэ түһэрбэт киһи. Итаада тылбытын умнумуохха диэн буоллаҕа дии. Аа тыл көтөн қалбатын диэн. Диэн туох чэ били сыанаҕа ол бу быһылаан таххыбатын сыыһа халты буолбатын этэҥҥэ барыты үчүгэйдик аастын. Онно айылҕаттан куруук көрдөһө сылдьабыт татым бэйэм били бултуурбун игин сөбүлүүбүн онон айылҕаҕыттахпына иһин биир аҕа киһитин быһыытынан аал уота аһатан игиннэн чэйин биир айылартан көрдөөх сылдьабын. Саха сиригэр эрэ буолбакка ханна улахан гастролларга бара сылдьыбыккытый? Элбэхтик аан дойдунан сылдьыбыт Борис Иванович. Дьэрэ. Бэйэтин саха сирин таһын таһыгар Дьиҥнэн аан бастаан бастакы спектакль бу хакайрын таһыгар таххыбыт Валентина Пантелеймоновна спектакль туруорбут спектаклэ. Таһыгар диэмэни. Хакайрын таһыгар. Ханна? Ида Вальт Хорсун сүрэхчи. Бу Хорсун сүрэхчи Москваҕа оонньообуттара аан бастаан. Чиккэлин боллоҕуна биһи Владимир Адамов директордарын хаҕына биһи аан бастаан туоха Киргизияҕа бара сылдьыбыппыт. Улахан гастрол театр бүтүннүү көһөн бара сылдьыбыта. Ол кэнниттэн фестивалларга дьэ таккы Юрий Алексеевич кэлэн режиссер буолбутун кэннэ Туваҕа да сылдьыбыппыт, Хакасияҕа да сылдьыбыппыт, Москваҕа Федерация 92 диэҥҥэ баран кыттыбыппыт. Москваҕа буоллаҕына били национальнай театрдар көрүүлэригэр уонна бэйэбит да тохтон ыҥырыллан бара сылдьан эмиэ хаста да сылдьыбыппыт. Санкт-Петербурга сылдьыбыппыт, Украина Херсонес, Украина Львов диэн куоратыгар уонна Крымҥа Севастополь, Севастопольга Херсонесские игры диэн улахан фестивальга кыттыбыппыт. Польшаҕа кимиэхэ Контакт диэн фестивальга, Францияҕа Пассаж диэн фестивальга Санкт-Петербурга Балтийский дом элбэх. Иһириллибэккэ сылдьан кэлээччибит. Эһиги бу театрга үлэлээбиккит хас сыл буолла өччөҕүнэ уопсайа маннык бэйэ-бэйэҕит? Миэнэ быйыл төрдүм биэс Миэнэ биэһуон түөрдүм да ол үөһэ бүлүүбүн иҥин эптэхпинэ олохтоолто уон буоларыгар тиийэн. Урут көрөөччү билиҥҥи көрөөччүттэн туох атыннааҕый я? Дьэ, урукку көрөөччү диэн гастролга биһи театрбытын хайбахтык сылдьар сылгача элбэх элбэх олох. Это вот сылга түөрт гастролу Аны туран кырата тутканык сылдьабыт. Кырата үс ый иһдьибиппит биһиги. Улахана диэри. Э улахан. Четверден кунукка сылдьаҕын. Ол баҕас уһун халалаах, конечно. Онно көрөөччү олох зал хайдарынан киһи үөрүү-көтүү бөҕө туора бырааһынньык курдук буолар этэ. Ханна тиий даҕаны күүтэн олороллор. Наһаа даҕаны элбэх көрөөччүлэр Чэ, кырдьык, сөбүлүүллэр этэ бу Валентина Пантелеймоновналаах студиялара аан бастаан кэлэн баран бу арый атыннык оонньуур туох кэлбитэ. Студия били атыннык көрөөччүгэ били ньучул эттэххэ естественнайдык. Ирдэбиллээх көрөөччү диэн эмиэ туһунан. Арай биирдэ гастролга сылдьан чэ иҥин араас түбэлтэ буолааччы көрдөөх түбэлтэ. Биирдэ Хадаҥҥа Хадан диэн Сунтаар улууһугар онно гастроллуу тиийдибит, онно хайын ыһыах кэмигэр. Онно атырыбак баар этэ, онно мин итирик итириксит киһи буолан дьэ гримнэнэн аҕай дьэ ыһыахха кыттаары турдубут. Ыһыах уже концерт оттолоон дьоннор бары бүтүннүү помост тула тураллар ыга анньан бараннар. Ону Егоров Ганя диэн уол эмиэ эмиэ итирикситэ оонньуохтаах гримнэнэн бүтүннүү үһүрэйэн олох туох куһаҕан баай таҥастаах дьоннор быстарынан үтүрүһэ-үтүрүһэ сыанаҕа такаатаата. Ити туох дьоннор этэллэр, ити туох киһитэ итирик киһитэ тутуҥ эрэ милициялар туох көрбөттөр. Инньэ диэбиттэр милиция кэлэн дьэ илиитин кэдэрги кэргиэм бу киһини хана мин аттыспын диэн били этиэн баҕарбат били уобараһыгар сылдьар быһыылаах. Аны буоллаҕына тутан олох ыыппатылар. Эбитин дьэ провал буолаары гынна мин буола тахсыахтаахпын кини Хаданнарын кыбысты турдахтара дьэ бу итирик дьонно кэллилэр диэн. Дьаххантан кэлбит киһини хата билбэт киһилэрэ быһыылаах. Ону били улахан хаҕыссын ыһыах буолбута. Онтон мантан дьоммор кэлбит этэ. Онтон били дьоммут сүүрэн тиийэннэр тохтоттулар милицияны. Бу артыыс артыыс. Ону буолу мин аттах эми гримнэнэн баран кыһыл муруннаах били итириксит киһи буолаары турар ону ол киһини эми баран туппаккыт диэбиттэр ээ уох диэн. Онтон ол милиция маны киэһэ ыалга шэйдитибиппэр онно олорор эбит. Төрдү кыбыстыбыт. От үлэтэ буоллаҕа дьиэни. Чаннык эмиэ эҥин араас түбэлтэ оннук элбэх буоллаҕа дии араас. Түбэлтэ Оннук. Гастролга хылайан илээн тиийдэх хатны көрөөччү уоттаах харан көрөн туох бар сылаа бартын нугар буолуохтаах ти. Киһи кинилэр үөрдэхтэринэ көттөхтөрүнэ кинилэр таһыннахтарына киһи хылайбыта ааһан қалар. Билигин театргытыгар төһө элбэх киһи үлэлии сылдьарый? Билигин уопсайа артыыс сүүрбэччэ, артыыстаахпыт сүүрбэ. Онно буоллаҕына ачча уопсайынан үлэһиттэр бүтүннүү биһэнчэ киһи үлэлиир аһа. Кынат көтүппүт артыыскыт элбэх буолуохтаах буоллаҕа. Олох элбэх. Аха театрыгар тюска эҥин олох толорулар диэххэ барыта билэр дьоммут курдуктар. Биһиэхэ үлэлээбит киһи элбэх. Артыыс эрэ буолбатах дьиэ үлэһиттэр кытта элбэхтэр. Туох директорга тиийэ. Зам директора. Сыаны кэтэҕин үлэһиттэриттэн бу спектакль наһаа тутлуктаах. Наһаа тутуллар. тутуллар. Аан маҥнай биһиэхэ аһылларбытыгар Христина Васильевна диэн костюммут сыаҕын сэбиэдиссэйэтэ Сивцева диэн аан маҥнайгы парикмахербыт Екатерина Гаврильевна Григорьева костюмернай цех онно иистэнэр Мария Михайловна Петр Яковлев, Владимир Матвеев диэн дьоннор үлэлээн ааспыттара туох даҕаны үчүгэй баҕай үчүгэй баҕайытык. Билигин үлэлии сылдьар Розалия Степановна Васильева түүннэри-күннэри бу премьера таххарыгар олох бэлэм гынан үлэлии сылдьаллар. Оттон уонна реквизиттэр диэн Сценографдар. парикмахердар. Дьиэҕэ туоххут баазаҕыт хайдаҕый? Дьэ дьиэбит уоппут диэн хаамай дьэ ыарыылаах боппуруоспут буолар. Бу тэриллиэхпититтэн ыла хаҥа дьиэ, хаҥа театрга үлэлиир баҕа баһаам. Оттон маннык диэн эттэххэ, былыргы ол 40 сыллааҕы артыыстар дьиҥнээх театр дьиэтигэр үлэлиэхтэрин эмиэ баҕарбыттара буолуохтаах. Онон буоллаҕына бу олох ис туох ханаабыт улахан баҕа ханаабыт дьэ туолла диэххэ наадалаах быйыл театр сылыгар театрбыт бастакы сваятын саайаммыт тутуллар буолан үөрүүбүт-көтүүбүт олох үрдүк. Билигин буоллаҕына, дьэ, ол сваяларбыт үксээн, элбээн, уже сваялар бары даҕаны сааллан бүтэн, онон буоллаҕына бу 2000 21 сылга декабрьга кириэхтээх былан 21 декабрь. Ити театры күүппүппүт олох театр холор биһэн түөрт сыл күүттэҕэ дии. Онтон буоллаҕына Ньурба олохтоохторо күүтэллэр. Онтон кэлин өйдөөбүппүт республика барыта күүтэр эбит. Театр атын да театрдар бары наһаа күүтэллэр, наһаа ыйыталлар, уонна сэргииллэр. Итини улахан событие. Хаҥа театрга киириэхпит диэн онно дьэ кынаппытын куурдун сылдьабыт. Эһиги аны туран бу театр сыанатынан эрэ муҥурдаммаккаҕа таны оҕолору кытта үлэлэһэҕит Репетиционный кииҥҥэ сотору сотору бараммыт концертыыбыт саҥа дьылга уонна кырдьаҕастар күннэригэр иҥинчэ уонна эмиэ тулаайах оҕолорго иҥинчэ куруук сылдьааччыбыта постоянно. Уонна театрга бэйэлэрин автобустарынан тиэллэн кэлин эмиэ көрөллөр. Музыкальная школа баар Ньурбаҕа. Ол школа Школа искусств. Школа искусств. Ол иһинэн буоллаҕына Гулливер диэн оҕо театральная студията үлэлиир. Кини ол оҕолор биһигини кытта кыттыһаннар спектакль туруорааччылар, кинилэри кытта бииргэ оонньооччубут. Уонна кинилэр эмиэ үлэлэригэр көмөлөһөбүт. Бу эһиги олоххутун сыанаан аһабыт дьоҥҥут сөп. Арай ханнык эрэ эйгэҕэ баран хаалбыт буолун, ханна барыы тигитий буолуо? Мин быраас буолуом этэ. Оҕо сылдьаммын оттон Ийэм уонна аҕам манна бу урут ЕФАС диэн туоҕу үөрэҕи бүтэрбиттэрэ уонна иккиэн биэксэллэр этэ. Ийэм икки саастаахпар эрдэ өлбүтэ, оттон аҕам буллааны үлэлээбитэ. Онон буллааны мин быраас буолуохпун сөп этэ. Уонна эдьиийим, ииппит эдьиийим миигин быраас үөрэҕэр киир диэн тоһоҕолоон туохтыы сатаабыта. Онно үөрэттэрэ үөрэн диэн сүбэлии сатаабыта. Ону мин тоҕо бу артыыс буолуохтаахпын буолбуппун бэйэм даҕаны билбэппин. Оннук тардыылаах уонна олоҕум барыта онно ол үөрэххэ барыахтаахпын оҥорон биэрбит курдук буолан испитэ. Онон оннук дьылҕа диэн баар туох туох эрэ дьикти баар быһыылаах. Оттон миэнэ буоллаҕына мин Уус Алдаммын бэйэм төрдүм. Онно оскуолабар үөрэнэ оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына тугу сөбүлүүр этим сочинение хоруйарбын. Ону бу уол хоруйааччы буолуо диэн эппиттэрэ быһыылаах. Ону саха хоруйааччылара үксүлэрэ барыта педучилищеҕа үөрэммиттэрэ Дьокуускайга диэн кэпсэтии урут баар этэ. Ону онон туохтааммын да хайдах хоруйааччы буолар баҕалаах быһыылаатым. Ол иһин педучилищеҕа киирбитим, ону бүтэрбитим. Ол киирбитим миэхэ туһалаах буолбут эбит. Тоҕо диэтэххэ анна драм круһуоктара үлэлииллэр этэ. Лааһар Лазаревич Сергучев куруһугар сылдьыбытым уонна Александр Александрович Короленко кинилэр студияларыгар сылдьаммын аны артыыс буолар баҕа буол онно улаатан онно үөскээбитэ дневникпин хоруйбут эбиппин мин артыыс буолуохпун баҕардым диэн Наар ыйытааччылар дии. Оҕолоруҥ дьэ эн суолгун батарлар дуба эһиги суолгутун кэргэним эмиэ Сиэпкин бүтэрбитэ бииргэ үөрэммиппит Петр Николаев диэн. Россия үтүөлээх артыыһа. Россия үтүөлээх артыыһа билигин биһиги кэбитиэр хуоҕа. Ону буоллаҕына кыргыттарым улахан кыыһым дьэ баҕалаах курдук этэ. Онно булан эмиэ төрдүс устудия бытта кимнээх Лизалаах. Онно буллааны кини тохсус кылааска үөрэнэр буолан биэрдэ. Инньэ гынан буоллана хапсыбата. Оны инньэ гынан университеты бүтэрэн оттон биолог үөрэхтээх. Онтон сиэним быйыл бу оруобуна театр сылыгар ити Щепкиҥҥа саха алтыс устудията аһылынна. Ону соһуччу баҕайытык онно туттарсабын диэн туруорсан туттарсан чэ улаханнык мин онно туга хуохпун сыһыана хуохпун бэйэтэ олох туоҕунан санаатынан туттарса киирэн хаалла билигин үөрэнэ сылдьар бу күн бээһэ үҥкүүлэрин зачетун туттардылар уонна экзаменин историятын биэскэ туттарбыта тын этэҥҥэ үөрэнэ сылдьар Артыыс ититин аһаа уустук ээ ону сиэҥҥин эрдэттэн билэр этин да артыыс буолуон баҕарар Ох, билбэппин. Мин уопсайынан ити ыараханын иҥинин оттон барытын бу. Онно олохпун анаан кэлбит киһи. Улаханнык оттон артыыс буоллаллар диэн баҕам суох этэ. Ол гынан баран оттон артыыс үлэтэ дьикти, кэрэ, умсулҕаннаах үлэ. Онон буоллаҕына бэйэтэ сүрэҕиттэн баҕарар, бэйэтэ дьаныһан киирэр кыахтаах эбит буоллаҕына ону мин утарсыбаппын. Дьэ, бэйэтэ суолун тэлэн сырыттын. Оннук ээ. Саҥа дьыл чугаһаата бу театрбыт ыла түмүктэнээрэ чугаһаата. Ону биһи театрбыт тугу үлэлээбитэй диэн бу сылга тугу этистэ диэн театр сылынан биһи театрбыт бу манна улахан Желанный берег диэн манна улахан фестиваль буолбута Дьокуускайга. Ол онно кэлэн кыттан, үөрэн-көтөн аҕай барбыппыт. Бары театрдары кытта алтыһаммыт, бэйэбит испэктээкиллэрбитин көрдөрөн, ол түмүгүнэн худуоһунньукпут Львова Туйаара туох лучший дебют диэн буолбута. Ылбыта бирииһи. Уонна Южно-Сахалинскай куоракка региональнай төрдүс региональный фестивальга бара сылдьыбыттара. Сахалинская рампа диэн. Э, Сахалинская рампа диэҥҥэ бара сылдьыбыттара. Онно Марбай ким Алексей Күндэ Күндэ. Марба диэн спектаклын көрдөппүттэр. Мирнэйгэ быйыл бараартыбыт күһүн. Онно буоллаҕына Рунеска Акутагава Ворота Расемон диэни көрдөрдүбүт уонна Марба диэн спектакли көрдөрдүбүт. Ити туох обменный обменный гастроли обменный гастроли диэн мирнэйдэр булланы биһиэхэ кэлэн көрдөрбүттэрэ. Быйыл премьера бөҕө буолла. Биһи театрбытыгар маннык ахсаанынан аахтахха алта премьера диэххэ. Биир биир биирбит хитэри Үлэлэнэ сылдьар. Бастакы үлэлэнэ сылдьар бастакы чааһын оһоллубута. Онон биэс премьера толору буолбута. Ол курдук Акутагава, Япония, Ринюска Акутагава, Ворота Расеман диэн айымньытынан уонна Николай Неустроев Балыксыт диэн айымньытын холбоон Юрий Алексеевич бэйэтэ авторский спектакль туруорбута. Эдэр режиссер Маргарита Маргарита Васильева. Ол быйыл туруорда ким Хлопок одной ладони диэн Семен Ермолаев айымньытын уонна буоллаҕына кими Виктор Франкл «Сказать жизнью да» диэн айымньытынан ити кыайыы 75 сылыгарынан концлагерь туһунан спектакль. Алексей Юрьевич Макаров, Юрий Алексеевич уола быйыл эмиэ спектакль туруорда оҕом уруһуйа диэн бэйэтин айымньытынан бэйэтин кэргэнинэн суруйбут тугунан сценарийынан туруорда уонна Суорун Омоллоон Аанчык диэн драма туга кэпсээнинэн инсценировка ону кытта Чехов палата номер 6 диэн быйыл турда премьера Быйыл наһаа элбэх бэйэ театрбытыгар уларыйыы буолла. Ол курдук кыра куораттары театрдарын өйүүргэ бу финансирование буолбута. Онон үс кэнники турбут спектакльлэр бары Россиянан финансированиедунан онон таҕыстылар хэптэ. Ол буоллаҕына ким хлопок одной ладони ким кэнэ уонна буоллаҕына ити палата номер 6 уонна буоллаҕына Стринберг Август Стринберг айымньытынан Соната призраков диэн үлэлэнэ сылдьар. Спектакль. Уонна буоллаҕына бу спектакльлэри туруораргытыгар диэн туох тыас-уус аппаратуратынан, ол аты звуковой аппаратуранан эмиэ хааччыйдылар. Уонна Юрий Алексеевич буоллаҕына бэйэтэ элбэх туохтардаах, быйыл үөрүүлээх түгэннэрдээх ол курдук Ньурба ыһыаҕар кинини бу Ньурба куоратын бочуот Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо оҥордулар. Уонна буола быйыл Москваҕа Туохха театр Малого городов диэн төгүрүк остуолга бара сылдьыбыта. Онно кэпсэтиигэ уонна Санкт-Петербурга буолунна ахсыс международный туохха форумҥа баран кэллэ. Ким театр сылын түмүктэниитинэн диэн. Онон быйыл театр сыла биһиэхэ наһаа элбэх үөрүүлээх элбэх бэлэхтэрдээх буолла. Үлэҕит тохтообот, былааҥҥыт киэҥ, өссө даҕаны Өссө да былааммыт киэҥ. Хаамай улахан событиесы биһини күүтэр, иннибитигэр кэлэр сылга. Ол курдук 11 Сата фестиваль буолуохтаах. Дьэ. Дьэ, хаамай онно долгуйабыт, хаамай күүтэбит. Бу республика театрдара бары ыалдьыттыы биһиэхэ кэлиэхтээхтэр, спектакль көрдөрүөхтээхтэр. Улахан событие Ньурбаҕа улахан сэргэхсийии буолар, бырааһынньык буолар. Ол тугун ол тугунан билигин олоробут онно хаҥа спектакльлар көстөллөр бу фестиваль 11 хата диэн ол 1993 сыллаах аан бастакы хата буолбута онно буоллаҕына фестиваль молодого театра и кино диэн Усенын кини хаҥаны көрдүүргэ хаҥаны арыйарга анаммыт фестиваль. Онно кырдьык хаҥа үлэлэр, саҥа артыыстар, хаҥа режиссердар, хаҥа автордар таххар туохтара бу. Наһаа интэриэһинэй фестиваль. Үлэ үһүгэр өрөр гыылыраҕыт. Өрөр гыылыраҕыт. Театр сыла бүтэн эрэр. Ол гынан баран театр олоҕо тохтообот. Уонна бу эһигини көрдөххө хайдара артыыстар хаһан да кыдьыбаттар эбит. Тас да дьүһүннэринэн, ис да дууһаларынан ону эһиэхэ эмиэ баҕарабын бу үүнэр сылга өссө ситиһиилэри, театрга толо дьэ саҥа аана тэриллэн наһаа элбэх дьону көрөөччүнү мунньан үөрдэ-көйдө турдун диэхпин баҕарабын. Кэлин ылыстаабыкытыгар улахан махтал, этэҥҥэ чөл сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ саргылаах Саҥа дьыл наһаа үчүгэй кэһиилэри баҕа санаалары аҕаллын. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.